Bueno, este es otro trabajo que tengo que hacer. Es un barco donde ya le trabajamos. Le cambiamos esta parte, todo alrededor del barco. Fue un trabajo bastante grande, después lo voy a mostrar. Y ahora lo que tengo que hacer es cambiar esta ventana. Bueno, ahí estoy tratando de sacar esto. Puse esta tela acá para que no se me caiga. Espero. Vamos a ver si da resultado. Ya le estuve sacando el sellador, separando el sellador. A ver si lo puedo sacar hoy. Ahora, porque tengo que ir a otro lado más tarde. Así que me estoy apurando. Ya está por salir, ¿eh? No quiero perder ninguna parte. Vamos. Vamos, carajo. Vamos, carajo. Toma. Por fin lo saqué. Bueno, lo que estoy haciendo ahora es ponerle WD-40 porque tengo que dividir estas dos partes para poner el nuevo acrílico y voy a tener que limpiar todo, obviamente. Recién lo vi al hombre, el dueño del barco, se llevó una sorpresa porque hace un año que me está pidiendo esto, un año literalmente. Yo no tenía tiempo, no tengo tiempo todavía, pero como me lo crucé ahora dije bueno, vamos a hacerlo porque se viene el invierno y no lo quiero dejar así. Necesita esta ventana sellada, cambiar el acrílico y sellarlo. Ahí te das la pauta de lo que se necesita acá, lo que se llama handyman, la persona que arregla un poco de todo. Ahora le estoy sacando toda la parte gruesa del sellador y después lo voy a limpiar con acetona. Quería terminar hoy, pero dudo mucho que termine hoy. W40 acá, si suelta la goma, después lo limpio con acetona.
Bueno, acá tengo una lija 1500 al agua. La vamos a mojar. A ver si con esto limpio más rápido. Como nuevo le va a quedar. Muy bien. Uy, me arrepiento de haber puesto el thinner porque hay un olor ahora. Muy bien queda. Mira la diferencia. Ah, ¿explica qué pasó? Bueno, a ver. Vine a chequear cómo está esto, que saqué la ventana, pero ahora está lloviendo. Parece que está bien. Estoy limpiando la ventana ahora. Bueno, ahora salió el sol, pero está lloviendo cada 5 minutos. Diluvia y sale el sol. Diluvia y sale el sol. Bueno, muy bien. Vine a chequear adentro a ver si había agua. Y no hay una gota. Muy bien. Perfecto. Bueno, entonces lo que voy a hacer ahora es pegar esto. Con un poquito de sellador, no le voy a poner mucho. Vamos a dejar eso afuera porque ese sellador es viejo. ¿Ves? Este es el tradicional y una vez que parás sigue saliendo la pistola, quiero decir. En otro video les voy a mostrar la otra pistola que es muy parecida, pero cuando parás no sigue saliendo. Vamos a poner un poquito de agua. No quiero ponerle mucho, quiero solamente para que no se esté moviendo. Entonces con esto no se va a mover más. Y ahora sí, la próxima vez que pase algo, va a haber que cambiar esto por la moldura esta de goma. Porque si la queremos acá se va a romper con este sellador. Entonces bueno, ahí va este. Este lo voy a poner último.
Es solo para que no se mueva. No está para sellar nada. Muy bien. Este creo que viene acá. Bueno, y ahora sí le voy a poner el acrílico. No quiero que se junte con el sellador. Vamos a sacar el sellador que quedó acá, que no es mucho realmente. Entonces le voy a poner este sellador Sikaflex.
y le voy a poner bastante, así que lo vamos a abrir. Bastante también. Sí. Bueno, ahora sí, ahí puse las molduras, no sé qué tanto se vea. Esto es del lado de adentro, ahora voy a ir afuera. Bueno, ahí quedó la ventana puesta. Tengo que esperar a mañana a que se seque el sellador para sacar esto, que quede prolijo, pero no lo quiero tocar hoy porque si no, no va a quedar bien. Y está el policarbonato nuevo, así que el dueño va a estar más que contento.